Bonsoir. Ce soir, je vais te raconter ma deuxième histoire. Alors, comme la première fois, je vais te demander de bien vouloir mettre ton esprit d'adulte en pause le temps de cette vidéo pour te prêter à rêver. Ici, ce sera un conte un peu plus nébuleux. Il sera question d'une évocation, d'une rencontre magique au fond d'un lac. Et toujours à la manière d'un conte pour les enfants qui ont grandi. En parallèle de la narration, tu pourras encore une fois voir mes mains qui illustreront quelques fragments de ton voyage. Alors ce soir, ça va être sans doute une sirène, la lune, un lac dans la nuit. On verra bien si tu es encore éveillé. Pour l'heure, je vais te demander de fermer les yeux, si tu le veux bien, d'inspirer profondément, de faire le vide et de plonger avec moi dans le lac de la lune sirène. Tu te délestes peu à peu du monde autour de toi. Tu fais taire le bruit des choses jusqu'à n'entendre plus que ton propre souffle, ton propre songe. Et dans cette brume intérieure, tu te figures une nuit d'été, agréablement tiède, encore chargée de la chaleur du jour. Tu vois maintenant une lune pleine, haute dans le ciel nocturne, immense, majestueuse et toute brillante, qui tutoie les étoiles et les petits nuages luminescents de son halo d'argent. Tu la trouves magnifique, drapée de sa lumière éthérée et de ses vallées silencieuses. Mais cette lune porte une singularité étrange. Elle ne décroît jamais. Elle demeure pleine, intacte, souveraine, suspendue au-dessus de toi, comme une promesse, jalousement gardée du contrebas. Une nuit d'insomnie, fasciné et incapable de lui résister davantage. Tu sors pour mieux la contempler. Et tu ne prends pas même le temps d'enfiler tes chaussures. L'herbe est douce sous tes pas, encore fraîche de la rosée de la nuit, éclaboussée de sommeil. Le monde autour de toi dort déjà, bercé par la mélodie de la nuit. Les fleurs ronflent paisiblement. Les oiseaux se blottissent dans le duvet cajoleur de leurs coussins de plumes. Et même les grillons semblent striduler avec moins d'impatience. Tu t'imprègnes de ce monde qui a accepté de ralentir, comme ta respiration, sous l'œil bienveillant de la sentinelle de la nuit, cette lune immense. Alors, tu te décides. Ce soir, tu vas la rejoindre. Tu ramasses de vieilles branches tombées au pied des arbres et des planches oubliées près des clôtures fatiguées du village. Bientôt, tes bras sont couverts de ta collecte et le parfum sucré de la sève imprègne tes mains. Alors, au milieu du pré, tu construis une grande échelle, une très grande échelle, assez haute, crois-tu, pour atteindre l'astre qui paraît t'appeler. Et tu grimpes, un pas, puis deux, puis trois. Mais le bois gémit, vacille sous ton poids, puis cède. L'échelle se brise, et tu roules dans la verdure humide, les cheveux en pagaille. Tu recommences. Le pré, à nouveau, te donne des branches, des planches, des racines, encore. À chaque tentative, tu t'éloignes un peu plus et t'allèges du pré.
La lune, elle, se rapproche de toi. Pourtant, toutes tes échelles de fortune finissent par rompre. Et à chacun de tes échecs, la lune semble pleurer, spectatrice de tes tentatives vaines. De petites larmes de verre tombent du ciel, dans un petit tintement de carillon timide, comme ceux qui résonnent encore dans les boîtes à musique d'autrefois. Elles s'écrasent doucement sur la terre. Soir après soir, elles s'accumulent, et finissent par former un lac limpide près de chez toi. Une nuit, essoufflé, épuisé par tes tentatives répétées, tu t'assois au bord de ce lac et soupires ta tristesse. Peut-être la lune la recevra-t-elle. Tu trempes tes pieds dans la fraîcheur transparente de l'eau et ça te tire un instant de ta mélancolie. Tu observes le reflet parfait, éternel de la lune sur le miroir sombre qui s'étend devant toi. Il se meut doucement, comme les pensées qui vagabondent dans ton esprit et qui se ralentissent dans la suavité de ta contemplation. Tu te dis alors que si tu ne peux pas l'atteindre par le ciel, peut-être pourras-tu l'atteindre ici, sur ce lac. Alors, tu retires tes vêtements et tu décides de te glisser dans l'eau froide, saisissante, vivifiante, et te mets à nager vers ce reflet. Et tu nages longtemps, si longtemps que tes bras deviennent lourds, que ton souffle se fait plus lent, plus profond. Le reflet que tu poursuis continue de fuir, insaisissable, repoussé encore, toujours plus loin, dans les bras silencieux et étendus de l'horizon insensible. Alors, exténué et las de tant d'efforts non récompensés, tu abandonnes un instant. Tu cesses de lutter contre l'eau et tu te laisses flotter sur le dos, au milieu du lac. Tu dérives calmement, en laissant le ciel immense au-dessus de toi, sur toi, défiler dans tes pupilles fatiguées. Noir, profond, il est constellé d'étoiles scintillantes et colorées. La lune, elle, veille toujours, tendrement. Mais bientôt, une voix douce t'appelle, une voix de femme, murmurée presque là, tout contre ton oreille. Mais elle vient d'en dessous, du fond du lac. Tu fronces les sourcils, le cœur suspendu. Comment cela est-il possible? Tes oreilles t'auraient-elles joué un tour? Tu es pourtant certain de ne pas rêver, du moins, pas encore. L'eau sous toi est d'obsidienne, opaque, et tu n'y vois même pas le bout de tes doigts. Mais la voix revient, encore plus douce, encore plus mélodieuse et envoûtante. Tu as bien entendu, et tout doute s'évapore. Alors, déterminé, tu inspires profondément. Puis tu plonges. À mesure que tu t'enfonces dans les profondeurs, de petites lumières s'allument autour de toi. De minuscules néons flottants, vivants, viennent éclairer ta descente. Ils glissent contre ta peau, te frôlent les bras, les jambes, la nuque, de leurs nageoires minuscules, dans un pétillement délicat qui te chatouille tout le corps. Ils ressemblent à de petites constellations désordonnées, et ça te fait rire. L'eau, d'abord froide et saisissante,
devient peu à peu plus douce, plus tiède, enveloppante. Tu sens les courants défiler sur toi, autour de toi, par nappes lentes et soyeuses, comme des étoffes invisibles que les poissons déposeraient gentiment sur ta peau. Et plus tu descends vers cette voie mélodieuse, plus ton corps se détend, comme si tu plongeais dans un rêve. Dans un rêve. Puis soudain, là, au milieu d'une immense corolle de coraux colorés, tu la vois. Les petits néons tournent autour d'elle et, dans leur danse lente et lumineuse, révèlent peu à peu sa silhouette. D'abord, son visage, plus clair que le marbre, d'une douceur irréelle. De longs cheveux bleus flottent autour d'elle, en volutes suspendues, encadrant ses traits aériens comme une encre répandue dans l'eau. Les néons coulent sur sa peau, comme des larmes d'étoiles. Ils y déposent des éclats mouvants, des notes chatoyantes qui glissent sur ses pommettes, le long de son cou, sur la naissance de ses épaules frêles. Des raies souriantes, immenses, apparaissent de l'obscurité et volent lentement vers vous. Elles sont parcourues de courants électriques multicolores qui pulsent au rythme de leur cœur. Arrivées à votre hauteur, elles vous caressent de leurs ailes douces, comme pour vous saluer. Alors, les profondeurs s'illuminent davantage autour de vous. Les ténèbres se teintent de bleu d'argent, de fuchsia incandescent et de jaune d'or. La femme sourit tendrement et ses grands yeux bleu lagon rencontrent les tiens. Ils te traversent, ils te transpercent avec une infinie douceur. Et en eux semble se dissoudre jusqu'à la dernière amertume que le monde avait laissée en toi. Tu restes bouche bée, transi d'émerveillement, devant elle et ce théâtre onirique. Les néons, eux, poursuivent leur lente révélation, et tu laisses ton regard descendre sur cette créature. Sous leur clarté ondoyante, sa peau t'apparaît peu à peu. Elle est couverte d'un manteau d'écailles iridescentes, des écailles fines comme des pétales de nacre, qui capturent chaque rayon pour le briser en reflets d'opale, de saphir et d'argent liquide tout autour d'elle. Tu suis la courbe de sa taille, celle de ses hanches, souples et hypnotiques, jouant avec la lumière, comme le rêve joue avec le réel. Puis, plus bas, là où l'œil, obéissant à l'habitude, cherche la ligne familière de jambes humaines, tu remarques une continuité merveilleuse. Ses jambes sont jointes sous un manteau scintillant. Elles s'effacent lentement pour former une longue nageoire, majestueuse. À son extrémité, une membrane translucide, fine, comme un voile, au ralenti, ondule dans l'eau avec la grâce silencieuse d'un astre. Elle donne l'écho aux trajectoires douces du balai aérien des bathoïdes. Fasciné, ivre de beauté, tu comprends. C'est une sirène. Et lorsque cette vérité t'apparaît, enfin, elle s'avance vers toi, presque solennellement. Les néons frémissent autour d'elle, comme de petits météores aquatiques. Puis, elle prend tes mains dans les siennes. Ses doigts sont doux, délicats, et tu sens ton cœur se réchauffer tout entier à ce contact. C'est toi, maintenant, qui frissonne. Elle te regarde, longuement, comme si elle t'attendait depuis toujours. Puis, elle te murmure,
Je suis l'âme de la lune. Aucun humain n'a jamais tenté de me toucher du bout des doigts. Tous se contentent de me contempler de loin, de m'aimer, sans jamais chercher à m'atteindre. Mais toi, tu as essayé de me rejoindre. Tu as construit des échelles vers le ciel. Tu es tombé. Tu as recommencé. Et tu es tombé encore. Alors j'ai pleuré pour descendre vers toi. Et tu as poursuivi mon reflet jusque dans l'eau noire de mes larmes, jusqu'à t'épuiser pour moi. Ces larmes de verre n'étaient pas seulement celles de la tristesse. C'était une fracture d'elle-même, une manière désespérée et sublime de partager sa solitude avec toi. Toi qui l'as rejointe. Sa voix devient plus douce encore, comme voilée d'une émotion trop longtemps contenue. Elle t'explique qu'elle est condamnée à vivre au fond de ce lac, né de ses propres pleurs, à demeurer le reflet d'un monde qu'elle ne peut toucher, condamnée à ne jamais voir l'aube. Elle te regarde longuement, et sous ce regard, tu as l'étrange sensation que l'amour se fait matière, comme s'il te touchait, comme s'il te caressait doucement le visage, comme si ses yeux étaient déjà en contact. Puis, elle murmure. Tu pourrais rester avec moi. Nous prierions sous l'eau, seuls, à deux. Autour de vous, le lac est magnifique, paisible, éternel. Les coraux palpitent doucement, comme de petits jardins ensommeillés, dans le bleu nuit des profondeurs. Les poissons de lumière glissent entre vous, comme des songes vivants. L'eau est tiède, silencieuse et infiniment tendre. Et pourtant, ton regard remonte vers la surface. Tu dois lui offrir quelque chose. Tu resserres doucement tes mains autour des siennes. Tu la presses là, tout contre toi. Et tu lui murmures. Viens. Vous remontez ensemble. Elle est légère comme une plume d'eau entre tes bras. Plus vous approchez de la surface, plus la nuit pâlit. Le ciel devient rose, puis orange, puis doré. Et lorsqu'elle émerge enfin avec toi, le monde semble retenir son souffle. Pour la première fois de son existence, elle découvre la couleur du matin qui se dépose dans ses yeux ébahis, embués et ronds de contemplation. Elle regarde l'horizon comme une enfant découvrirait un miracle. Puis elle sourit. Elle te sourit. Et ce sourire contient toute la lumière et toute la gratitude du monde. Doucement, elle s'approche de toi. Sa main glisse contre ta joue. Les poissons lucioles ralentissent leur danse. Ils tournent autour de vous avec une lenteur cérémonieuse, comme si le temps lui-même s'était incliné devant cet instant. Alors, elle approche son visage du tien. Ton souffle s'arrête. Et là, elle t'embrasse. Un baiser plus doux que le parfum d'un rêve. Elle sourit contre tes lèvres, soulagée, et murmure. Le cycle peut enfin reprendre. Les nuits où tu me verras pleine, viens me retrouver au fond du lac. Je t'attendrai. Ses doigts caressent une dernière fois ton visage. Alors, son corps s'élève hors de l'eau et commence à se fragmenter. Les gouttes sur sa peau deviennent des perles de clarté. Lacérée de lumière, elle monte dans les airs, comme autant d'étoiles pressées de regagner le ciel. Elle disparaît lentement, lentement.
dans tes bras et rejoint la lune dans le ciel pastel du matin. Elle s'évapore avant que le soleil ne puisse la consumer. Et là-haut, la lune brille plus fort, juste un peu, rien que pour toi, avant de laisser place complètement au jour. Toi, tu sens encore contre tes paumes la chaleur de sa peau, et tu demeures seul au milieu du lac, qui te paraît trop grand quand il est dépouillé de son reflet nocturne. Tu flottes, les bras suspendus dans le vide que la sirène vient de laisser. L'eau est encore tiède d'elle et de tes larmes. La nuit suivante, tu regardes par la fenêtre de ta chambre. Tu lèves la tête et, pour la première fois, la lune n'est plus tout à fait ronde. Tu la vois décroître. Les jours passent et tu l'attends. Tu l'attends. Lorsqu'elle disparaît, ton cœur se serre d'impatience. Et lorsqu'enfin, elle renaît et redevient progressivement ronde, puis pleine d'attente, pleine de silence, pleine de ce désir d'être rejointe à nouveau. Tu lèves les yeux vers elle et tu souris. Tu comprends. Alors, en secret du monde que tu laisses derrière toi, tu traverses à nouveau l'herbe humide avec une joie fébrile d'enfant que tes pas peinent à contenir. Les fleurs se referment lentement sur leur parfum. Les oiseaux se blottissent dans leur duvet tout chaud et les grillons chantent plus doucement sur ton passage. Lorsque tu plonges sous l'eau, les petits néons accourent aussitôt. Ils viennent tournoyer autour de toi dans un désordre joyeux et chatouillent ta peau comme la première fois, comme s'ils t'avaient attendu eux aussi. Tu ris, tu les salues du bout des doigts, tu les caresses doucement et joues avec eux entre tes mains ouvertes. Alors, ils brillent plus fort encore, comme fiers de t'escorter. Peu à peu, l'eau se réchauffe. D'abord, noire de tourmaline, elle s'illumine d'une clarté irréelle. Elle devient limpide, d'un bleu lagon secret. Les courants se font plus tendres, et tu descends avec tes petits compagnons lumineux vers les profondeurs familières. Et revoilà les raies majestueuses qui déploient leurs ailes dans ce ciel d'eau pour t'accueillir. Puis enfin, là, au fond du lac, au milieu des coraux étincelants, qui révèlent leurs couleurs comme d'immenses bouquets de fleurs, elle est là, et elle t'attend. Ses longs cheveux bleus flottent toujours, tout autour d'elle. Sa peau claire capte la lumière mouvante des néons. Ses écailles irisées frémissent de reflets séraphiques. Et lorsque tu la revois, tu réalises à quel point elle t'avait manqué. À ta vue, ses joues se soulèvent immédiatement d'un sourire tendre qui gonfle ton cœur. Elle nage vers toi en ondulant son corps chimérique, serpentant avec la légèreté d'une plume, comme si les eaux profondes sur elle ne pesaient pas plus qu'un nuage de cristal. Et elle t'enlace avec une douceur infinie. Et les nuits où elle redevient pleine, elle te révèle toujours davantage les merveilles de son royaume englouti. Et tu découvres une véritable cité qui sommeille sous le lac. Des palais de nacre se dressent dans le silence bleu. Leurs tourelles raffinées disparaissent dans l'intimité des hauteurs liquides. De jeunes sirènes rieuses se poursuivent entre les colonnes de l'architecture marine.
Certaines jouent avec des dauphins et se cachent derrière des bancs de poissons luminescents traversés de minuscules voies lactées. D'autres effleurent les cordes de harpes nacrées dont les mélodies montent doucement à la surface, légères comme des bulles de musique. De gros crabes paisibles polissent patiemment des perles géantes devant leur demeure de coquillages. Des promenades de coraux chantent lorsque les courants les frôlent. Des grottes tapissées de pierres précieuses scintillent tranquillement. Et d'immenses forêts d'algues ondulent au loin comme de longues chevelures endormies. Vous jouez, vous riez, vous vous découvrez, et dans le secret de ces profondeurs, désormais lumineuses, comme une galaxie réveillée, vos cœurs s'aiment avec toute l'innocence des choses qui naissent loin du monde. Et lorsqu'à nouveau, l'heure de vous séparer approche, lorsque l'aube commence à blanchir la surface du lac, c'est toi qui l'emmène voir le matin. Vous remontez lentement ensemble, sa main dans la tienne. L'eau perle sur sa peau claire, ses longs cheveux bleus glissent sur ses épaules, dans le vent léger du jour naissant. À chaque fois, elle contemple l'horizon qui rosit avec le même émerveillement, intact. Et toi, tu la contemples elle, émerveillée d'elle. Le soleil caresse déjà ses cheveux et la lune la réclame au ciel, comme si l'aurore entière était, elle aussi, amoureuse de cette sirène. Et toi, au milieu, tu lui voles encore et encore quelques secondes. Quelques secondes. Puis elle passe ses bras autour de ton cou et t'embrasse doucement. Enfin, elle s'élève vers la lune avant que le jour ne puisse la retenir. Alors, tu restes seul au milieu du lac, le cœur traversé par son absence. Et lorsque, les jours allant, elle recommence à croître tout là-haut jusqu'à redevenir pleine, ton cœur, lui, sourit à nouveau, enfin. Bonne nuit à toi, bonne nuit, et à bientôt. À bientôt.